juba jälle. Kus esimes on? No minu vastuse küll ta ei kugenud. No kuidas võib, kui üks inimesel on nii tuima kõhuga olla? Küsi siis vähemalt, mis juhtus. Kas kontur põres või? Mõni ime selle pala suvega. Vaata, kui sa ise ei põle nagu üks takku voonal. Meie kongoos tuli esimesele kohale. Sa kujutad, kus ta sette esimeseks. Kas tagantpoolt lugedes või? Ma sulle teen tagantpoolt. Kas sa üldse kujutad ette, mis tähendab 32 kolhoosises tulla esimeseks? Ja Mari! Mari kerkis nagu võivas majakas vabariigi ulatuses. Oi! Oi! Mis sa siin jooksed? Nagu olest teeb piimaliitri esi välja lüpsnud. No mis vahet seal on, kes lüpsis? Peasid meie kolhoos. Saame preemio, mis kirjutavad ajalehed, räägitakse raadios, kõik teised joonduvad meie järele. Oi, massurel! Ja võib-olla saadakse Moskvasse näitusele ka veel? Eesad sa sinuga, lakistud külde ja haraka pesaga. Küll sul on igal juhul vaat. Eesmindlik majandane ei tähenda mitte ainult kõrged produktiivsust ja madalavad omahinna, vaid igati kultuurset ja haritud kolhoosnikud. Moodne riietus. Paneeli, kõik peab viimasega välja lähtma. Ja sinule õpetavad väga antsoodu hoopsis ette! Mis miks ma ju siindused kõrval heina aega käib, ha? Pilikul on viljal põrlima viimasagi ja sinul oosikud lõuvad aga tants. See nukulõge ja saad päikese piste. Elagu! Esimese poole aasta plaan ületada. Elagu esimes mitke! Elagu rekordolüpsja Mari! Elagu punikud ja viimandjad! Aga mis morra sa ajanud siin? Oi, suret! Kuule, jätkus juba lõpetamine järgi. Mis ma selle eest saan, kui ma sulle räägin? Maailma kõige vaeva uudise. No? Kas tas tahli sokolaadi ohtab? Kuke sõlt sulle sagala? Rajooni komiteest helitati kohe ja öeldi, esimese poolaasta kokkuvõtete järgi jõudis Koidu kolhoos piima välja lüpsis esikohale ja talle omistati rändpunali ja rahaline preemia. Kus juures lüpse harjatali täja Maritu sai oma gruppi iga looma kohta kõige kõrgema välja lüpsi vabariigi ulatuses ja tema landi Eesti NSV ministrite nõukogu eri preemia ja rändpimpel. Oi, ma sure. Kuramuse mitte. Tõsi nüüd või? Rajoonikomitee õnnitles kõrge töökuidu puhul ja ütles, oi, mida ta ütles, kõik on meedest läinud. Kui oleks tulnud ka meedest, mis ta veel ütles? Kas ma pean preemia järgi minema või? Ei. Ta ütles niis, et ränn punalik võetakse ära Sangari kolhoosikest, kes jäi eelviimasele kohale. Viimasele, et ta saab valesti kuulud. Ei, või mütki võtta eelviimasele. Oi, lapsed, see juba on midagi näha ja kuule, aru saage tähemusi, vaatus välkle sisse, vaat see on juba vaak. Mul asi, kuule, mis vim teis on, kui asi on selles? Mul on hea meel, kui meie näitajad lähevad ikka ülesmäge ja me võime riigil anda ikka rohkem ja paremat toodangud. Mingid ma mulle ei ole, kelleks mind peab üldse. Kuule, naabite keedas viltu, aga sina tunned ju head meel. Ei, ma ei tule mingid hea meel. Kelleks mind peab? Ei, ma mitte midagi sellist ei ole. Kujas? Kurast, aga mina arvasin, et sa ei suuda selle Sangari kolhoosi esimehele andeks anda, et ta su pruudi üle lõi. Kahvul üle looja. Ma ei saanud siin.
ise rumpi ei sobi. No, nii öeldakse ikka, kui kordi saab. Kuule, sina ära kire ka siin mitte midagi. Sa vaata parem niuke, peukis seina, et sa siin on. Teed kervega kolhoosile siin häbi. Ega kaabri kunstlik pole. Vaata, et homme päev oleks tehtud uuse ja uute ammelastega. Vaat, nii. Kuule, tühja see seina lees. No. Kuule, ränd punalip ja see vimpel. Need tavad nii sõtamist. No, see tuleb tavale. Tulevad kõikid, kui see tuleb piidu. Aga tänane päev, see läheb kuldsete tähtnüüga Koidu korhoosi ajalukku. Ah!